Qulimiguulik alapernaarsummi Hvidbjørnimiittoq paasisassarsiorfigissallugu Nuummi talittarfimmiit aallaannaqaagut. Jamen, jeg vil byde jer alle sammen velkommen ombord. Tamassi tikilluaritsi, qulimiguulillu qanillillugu paasisassarsiorfeeriannguarsiuk. Qulimiguullip aquuttaa qulimiguulittaalu isaterneqarsimapput, takusalli alutornaqaat. Qulimiguulik nutaaq Seahawk illersornissaqarfiup qulimiguulittoqaaniit Lynximiit marloriaammik angineruvoq. Lynximut sanilliullugu 5 meteringajannik takinerulluni, 5 meterillu sinnerlugit portussuseqarluni. Siuliminut sanilliullugu marloriaammik oqimaanneruvoq. Sukkanerpaaffimminilu tiimimut 333 kilometerisut sukkatigisumik ingerlaarsinnaalluni. Kiisalu tallimanik ilaasoqarsinnaavoq. Qulimiguullip nutaap alapernaarsuineq, piiaasunik akiuinissaq, killeqarfinnik illersuineq, aalisariutinik alapernaarsuineq, angallassineq, minnerunngitsumillu ujaasineq annaassiniarnerlu suliarisassavai. Atortuilu ajorisassaanngilluinnartut, qulimiguullip naalagaa oqaluttuarpoq. Det er næsten sådan, at man kan sige, at det går sådan lidt James Bond-agtigt i det. James Bonderpalaangaappoq, atortummi ilai allaanngillat filmimi takusartakkagut. Atortutigullu isumannaarilluartoqarsimasoq Mogens S. Christensenip uani takutitsisup oqaluttuaraa. Den er udstyret med forward-looking infrared. Infrarødimik tassa kissarmut malussarniutitalimmik atortoqarpoq. Taamaalilluni inuit umiarsuilluunniit ujaarinerat ajornannginnerulersussaapput. Aammali qanoq pisinnaasaqartiginera timmisartortartup oqaluttuaraa. Jeg har været med på det, vi kalder Ship Helicopter Operation Limits. Qulimiguullip silarluttumi angalasinnaanera misiligarneqarmat ilaavunga. Anorlersumi qanoq uaatigisinnaanera ilaatigut aamma misiligarparput. Seahawki Lynximut sanilliullugu pisinnaasaqarneruvoq. Assersuutigalugu annaassiniarnermi kivissinnaasai oqimaannerupput. Pisinnaasaqarnerugaluartorli siulia torraanerulaartoq qularutigineqanngilaq. Man har en bil, en Ferrari, ikke? Den er også sjov at køre. Den kører stærkt, og den kommer rundt om hjørnerne, ikke? Det er kun Lynx. Det her, det er lidt tungere. Soorlu biili Ferrari aqullugu pikkunartorujussuusoq. Sukkasuujuvoq pipallassinnaallunilu. Lynxi taamaattuuvoq. Una oqimaannerulaarami Amerikamiut biiliinut angisuunut assersuunneqarsinnaalluni. Oqimaakujunneruvoq, taamaakkaluartoq angallatikkuminarpoq Ferrariunngilarli.